Musica Andiamo dei pitocchi di fica Ehi nico se il caos si che sono in forma Prima tiriamo su un po' di svanzi Che poi sai che facciamo? Si fa qualche fisticciola Rimorchiare un paio di fighette Me le snaffo in fila prima una e poi l'altra Per me è una basta che respira e glielo sbatto dentro Razza di ignorante Cosa cazzo guardi tu rotto in culo? Altro che storia Avanzo 10 dollari da quel figlio di puttana Credo che stasera se mi gira gli stacco la testa Pezzo di merda Gli faccio vomitare l'anima Fa che mi chiede di comprare qualcosa E come vero Dio gli cago in faccia E che c'è pupa? Che mi dite strozzette? Cazzo In basica ma lo sai che sei un vero caffone di merda? In compenso sei un vero figo Ti farei un bel pompino Metterei tre bei cazzoni in fila E ci farei la fuoca maestrale Ma sei un maledetto rotto in culo A me i maschi fanno schifo A me piacciono le donne Cosa vuoi vecchio mandrillo? Provate a fare...